muuseumi ja suur rõõm. Tulite reede õhtul, ma tean, et põhimõttelisi on palju. Ja tänane üritus, mis kannab pealkirja Loodud hoidja kirik, on siis meie ajutise näitus Mitut usku Tartu kirikus Kristallipoodi publikuprogrammi osa. Ja tegelikult on väga suur rõõm, et me saame arutelu õhtu ka teha, sest meil ei olegi olnud seoses selle näitusega, nii et väga eriline üritus. Ja meie juurde siis täna tulnud külla Tartu Ülikooli Jaani kogudusõpetaja Triin Käpp ja Eesti Rohelise Liikumise huvikaitse ekspert Madis Hasse. Et omalt poolt siis veel nii palju, et oleme praegu plaaninud 1,5 tundi, aga vaatame, kuna inimesi on vähem, siis on küsimusi vähem, aga võib-olla on just palju sügavamad küsimused ja võtab rohkem aega. Aga teeme niimoodi, et nii Triinul kui Madisel on 10 minutit, et rääkida natukene endast ja oma seotusest teemaga ja siis hakkame arutama ja kohe on luba küsimusi küsida, et ei pea selle kõige lõpuni ootama, et oma küsimusi saaks küsida. Minu poolt kõik ja palun. Aitäh, jah. Aga siis öeldud, olen Triin ja tulen Tartu Ülikooli Jaani kogudusest. Miks selline teema, et kuidagi juba aasta aega on see teema meil kirikus ja koguduses peas mõlkunud, küpsenud, oleme neid teemasid nagu omakeskis mõelnud. Just küsimus on see, et mina leian, et kirik võiks alati tegelema nende teemadega, mis on inimestele tähtsad. Ja kui selles ühiskonnas ja selles hetkes, kui me praegu elame, siis ilmselgelt selline arusaamine, kuidas me siin maailmas hakkama saame toimetama, on muutunud väga oluliseks. Ja et ei ole mõtet, et kirik räägib ühest asjast ja siis inimesed kõik siin räägivad teist asjast, et mis siis keda oleme, et võime selle oma ette olla, et see on kõik mõistlik. Ja teiseks paar mõtted siia alguses, et esiteks ma olen oluline defineerida mõisted, eks ole, mis on loodud, et meie nagu vaatame loodud siis hästi nagu tervikuna, et tekst on mitte loodus, vaid loodud, et see kohe esimene koht, kuhu me jõudsime, et hästi tähtsad inimesed ära unustada talle kõige keskel. Et kui me räägime looduse hoidmisest, aga samal ajal inimest ütleme niimoodi, et kohtleme väga ebaviisakalt, siis see ei ole vist eriline loodu hoidmine. Ja võib-olla teine mõiste siis kirik, et ka sellele mõiste, et loomulikult mina siin esindan mingit ühte arvamust. Kirikutel on väga erinevaid arvamusi mõtteid selles küsimuses, aga soovitan leidsin endale ka välja kirikuteoloogias on üks huvitav artikkel Lauri Töötib, kes kirjutab kirikust ökoloogias, et tema on ortodoksi kirikust ja ortodoksi kirik on tegelikult kõige rohkem selle teemaga tegelema. Sellepärast ta kirjutab väga põhjalikult, aga muu hulgas ka seda, et sageli kirikud on tegelikult olnud selle teema vastased mingis mõttes. Et pigem, et meie ootame uut taevast ja uut maad, et teine igavene elu, mis on tähtsad, see, mis maapõllumisega, sellega ei ole vaja tegeleda. Et see on väga teisejärguline. Selles mõttes seda kirikut enda sees ja vahel ei ole selline teema, millel ei ole ühest lähenemist. Mul on hästi hea meel, et Eesti Kirikute Nõukogu tegelikult on selle teema üles saanud oluliselt pidanud. Nii et selles mõttes jah, on see selline mingis mõttes nagu vastuoluline teema ja natukene kiriku jaoks, osade kirikute jaoks uus teema, kindlasti Euroopa mitte, aga samamoodi väga pika aeg ja rohelised kirikute sellised on väga levinud. Et ühesõnaga sellised võib-olla mõtted, et just esmased mõtted, et kuidas näha loodud tervikuna ja kuidas ikkagi näha, et see ongi kiriku küsimus, mitte ainult see tuleva nägema ja see iga siin aga täits. Siuksed mõtted tahaks. Ja, minu nimi on Madis. Tõesti tulen rohelisest liikumisest. Keskkonnaorganisatsioon, mitte erakond. Ja tõesti oluline välja tuua, siis läheb alati mitte segamini. Mul siin definitsioonide poolt ei ole. Aga mina ise kindlasti taustalt olen siis väga ilmalike vaadetega, tüüpiline eestlane väga midagi ei usu. Veel mõnda aeg tagasi ei huvitanud ka keskkonnakaitse, nagu ikka. Aga viimase 2 aasta jooksul on see teema minu ellu sisse etanud suure hooga ja nagu sa ütlesid, nüüd on nagu kõike hõlmav. Ja ma mõtlesin, et tänase õhtu kontekstis, millest siis rääkida. Ja siis ma mõtlesin, et ma nagu puudutaks hästi põgusalt seda, et millesse usuvad siis need keskkonnakaitsed või millesse mina usun või millesse ma olen usu kaotanud viimase 2 aasta jooksul. Esimene asi kindlasti oli see, et sattudes lugenud
väga põhjalikku ja igavat raamatut, aga hästi veenvat raamatut, kohtusin usutehnoloogiasse, et siin, kui kirik ootab võib-olla, et tulevane elu kuskil paradiisis, et siis väga palju inimesi, kes on hästi tehnooptimistid, ootab, et kunagi tuleb see tehnoloogia, mis lahendab kõik ära ja sinnamaani me peame ainult ootama. Ja siis püüdma kaasa. Et tänu paarile raamatule nagu see usk see nagu korralikult purustatud ja miski ei ole suutnud meid tagasi nagu pöörata. Mis raamat see oli? See raamat oli ingliskeelse nimega Technofix, alapealkirjaga miks tehnoloogia ei päästa ei meid ega keskkonda. Ja see on hästi niisugune süstemaatiliselt lihtsalt näidete ja faktide baasil hävitab kogu su usu selles, et see on niisugune lihtne lahendus, et hopsti, keegi tuleb ja leiutab. Nii läheb, nagu see ei saa toimida. Veel lugedes erinevaid raamatuid ja vaadates, mis maailmas toimub, kindlasti nagu eelmine suvi umbes, kuni selle maani mul oli usk, et okei, et tehnoloogia võib-olla väga hästi ei päästa, aga meil on riigid, kes muidugi peavad tegelema suurte asjadega ja oluliste asjadega. Ja küll nemad juba lahendavad, nad juba lahendavad aastaid väga hea, varsti on lahendatud. Ja siis nagu õppides tundma kliimapoliitika ajalugu, see väga selgeks, et see ei tööta. 30 aastat on üritatud järjest julgemaid nagu lubadusi anda ja järjest vähem sellest saab tehtud. Eelmine suvi oli eriti nagu markantne näide oli see, kui Tartus siin pakuti tartlastele tselluloodi tehast. Kohalikud ütlesid, et täna me ei, palun mitte. Riik ütles, et võtke ikka. Ja see minu jaoks nagu huvitav, samal ajal just lugesin raamatutes, kui kuskil välismaa nii toimub, et sõidetakse rahvast üle ja ma nägin seda oma silmaga. Et seal on niisugune nagu mentaliteedi erinevus on nii suur, et väga raske on sealt loota, et homme tullakse ja öeldakse, et me teeme ema ja hästi puhtaks ja metsad jätta on hästi kasvama. Multimiljardäridesse ma ei usu enam, sest põhimõtteliselt ei saa minna selle süsteemi vastu, mis on teinud nendest multimiljardärid. Ja siis kapitalismi nähtamatusse kätte ma ei usu, sest tundub, et hetkel on see narratiiv, et me päästame maailma siis, kui ta teenib meil hästi palju raha. Mul on tunne, et need lahendused, mida me praegu otsime, need ei teeni hästi palju raha inimestele. Seega need ei tehta. Ja üleüldse arutasin, et mis sõnumiga siis peaks üldse inimestele rääkima nendest kliima- ja keskkonnateemadest. Mulle ikkagi tihti soovitakse edu, et ma maailma ära päästaks. Minu pigem usk või praktiline lähenemine see, tundub, et vist nagu enam nagu väga hästi päästa ei saa, aga võib-olla saab nagu veel leevendada asju. Siis üks usk, mis mul on järgi jäänud, on ikkagi loodusesse. Et kui võimalikult palju loodust jätta nagu võimalikult puutumatuks, siis on lootust, et see loodus ka meie nagu inimeste heaolu natuke parandab. Hästi abstraktne asi, et ma loodan, et küsimuste vastustega me saame kuidagi seda selgemaks. Aga jah, ma lõpetan selle mingisuguse mõttega, mis mul tuli kuskil aasta alguses, kui ütles, et loodus sureb viimasena. Siis mina ütlesin vastu, et ei, loodus sureb viimasena. Enne läheb kõik muu, et siis me peaks ikkagi nagu olema ettenägelikumad. Mitte laskma selle kõige juhtuda. Väga hea, väga head sisse tutvustused, et me siis alustakski selle kõige karjuvama küsimusega ja sellise küsimusega, millest on siis hea hakata neid niite arutama, et mis siis lahti on? Mis siis praegu meie looduga lahti on? Miks kõik karjuvad, pahandavad, õiendavad üksteisega erinevad arvamused? Mis on lahti? Ma arvan, kui keegi seda teaks, siis võiks punkti panna ära minna koju ja kõik oleks väga lihtne. No, mulle üks asi, mis mulle tundub just natuke haakub sellega, tõesti Madisega enne arutasime, et just, et mis on sõnumid tegelikult, eks ju. Et kas me karjume mingeid sõnumeid välja või me otsime lahendusi. Et kõrvalepõlgi olen aasta juba pärast üle 10 aastat korraldanud niisugused nagu metsaülikool, mille loodusega väga palju pistmist ei ole. Et kui nii palju, et me käime metsas
tõesti mõtlen täpselt sama asi, me tuleme kokku, me kuulame ära kõik argumendid, me hakkame lahendusi otsima. 100 inimest tuleb metsa kokku ja viskame muud mõtted ära ja hakkame lahendusi otsima. Et mulle tundubki natukene ka see, et tõesti kohati me nagu ei saa ise ka aru, mis asjad on lahendused. Me karjume mingisugust ühte sõnumit ja me tegelikult ei näe nagu seda kuidagi nagu teed sealt välja. Just, et ka mingis mõttes ma mõtlen seda just, et sellises ka nagu võib-olla kiriklik või üldse ilmalik taustal, eks ole, et mis see tuleviku nägemus üldse meil on oma elust või sellest tervikuna, minu jaoks on head näitada matused, eks ju, teemus natuke kaugel, aga et minu jaoks nagu ilmalikul matusel ei ole väga palju sõnumit, samas kiriklikul matusel on sõnum sellest samast igavikust elust, et sa nagu annad inimesele mingi lahenduse ja lootuse, ja mulle tundub ka, et kogu selles praeguses toimuvas nagu kliimateemas ja kõiges selles on ka nagu selline, ühelt poolt ma saan aru, miks tuleb rääkida katastroofist või kriisist, sest see nagu äratab ülesse. Aga see on natuke sama asi nagu sotsiaalreklaamiga tänaval on ja. Et kui sul on kõik kohad täis nagu last, kellel on kõik käest ära ja siis sa lähed hirmus puudub pärast, kui sa lähed on ja siis sealt kõrval läheb, sa kõnnid samal ajal mingi 4-aastasega, eks selle, kes vaatab, kas ta pihti seal üldise kõrval on väga šokeeritud on ja. Et kuhu maani me võime nagu inimesi šokeerida, kuhu maani me peame ikkagi nagu küsima, et nagu ma arvan ka, et hästi palju on puudu tegelikult sellisest rahumeelsest kuidagi, või minul nagu selleks inimesel, kes võib-olla on kaugelt, et ma ei näe kõike, et kuidas me tõesti nagu üksteist austavad nendest teemadest arutame ja küsime, et kus tegelikult need lahendid on, et mäletan ka seda asja, et kui ikkagi mõtlesin, ma hakkan prügi sorteerima on ja siis tuli keegi, kas tead ka tegelikult, et kõik see prügi läheb meil ühte prügivärke pärast ja mis sa siis teed, et ühtegi muud lahendus mulle ei pakutud, eks ole, nagu tekib siuke lootusetuse tunne. Ma arvan, et üks esimene on vaja just nagu lootus. Enne lootust. Lootust on ka vaja ikkagi. Ma arvan, et see on üks inimene. Ma arvan kohe kinni sellest sõnast. Mina olen sellel aastal osalenud väga mitmel matusel. Nad on sellised sümboolsed, kus kliimaaktivistid käivad enamasti mööda linna. Siukene võltskohver on õlgadel ja seal on mõnel ju kirjutatud külje peale ühele poole tulevik, teisele poole lootus. Ja siis nad nagu sümboolselt matavad selle kirstu maha ja selle käigus siis justkui nagu matavad või midagi nad hüvasti jätavad, ongi lootus sellesse, et keegi teine kuskil lahendab selle probleemi ära, et kuskil on mingi maagiline lihtne lahendus ja teiseks nad annavad hüvasti suudluse sellele tulevikule, mis nad juba siiamaani arvasid, et tuleb. Nad kõik paremaks, kõik mugavamaks ja meeldivamaks. Pigem nagu vaadates praegu prognoosi, et siin mitte sinna poole minema ja võib-olla see probleem, mis see probleem, üks probleem on see, et paljud inimesed ei suuda seda teha või et seda ma olen aasta jooksul nagu aru saanud, et siin ei olegi võimalik nagu kellegi tulla telekas otse-eetris öelda, et nii, nüüd ongi pekkis. Et sellist autoriteeti ei ole või meie see infoväli on nii nagu kõik on küsimärgi alla pandud, seega meil ei ole seda allikat, mis ütleks, et nüüd on halvasti. Tähendab, seda tuleb igal inimesel kuidagi individuaalselt, et ma arvan, ma tegin 3 erinevat sellist matust läbi koos sõprade tuttavatega ja siis tuli päriselt lein. Pärast seda leina siis on nagu mingi arusaamine, et okei, et see tuleb teistmoodi, aga ma jään selle depressiooni kinni või sinna hirmu, et ma olen šokeeritud, et ei midagi, vaid pigem on see, et tundub väike selgus, et okei, tõenäoliselt asjad lähevad nii, mis ma saan teha, et mängida rolli selles, et see oleks võimalikult meeldivalt tahavad tulevikku. Aga jah, et see täpselt nagu sõnastust või vormistust kellegi väga ei olegi. Greta Thunberg on nagu selles mõttes hea näide, et ta on väga selge ja väga lihtne sõnum on, et peame mingid asju lõpetama, ärme leida rohkem teed, mingid teisi asju teeme rohkem ja lapsed on kurjad. Tunnevad, et neid on nagu petetud kuidagi, on müüdud seda võltsreklaami nii-öelda tulevikku, mida tundub nagu, et väga hästi tuleb ja kui tuleb, siis nagu kellegi teise arvelt nagu see saladus on nagu avalikuks tunda, et ups, et meie lääneriikides ratsutame siin Aafrika lapstööjõu selles. Et see on selles mõttes väga võimas sõnum tegelikult öelda ühe lapse poolt, et te olete ära rikkunud, kui praegu rikute meie tulevikku. Seda kindlasti on teine loomulikult see, nagu sa ütlesid, et on
sellest tõejärgsest maailmast kinni haarata, siis Madis, võib-olla sa oled rohkem kursis, aga mis on need antud hetkel praegu need faktid maailmast selles mõttes, et kas on liustike sulamine, et see toimub ja see ongi sellel nii-öelda põhjusel inimfaktor või oskad sa tuua mingeid selliseid fakte, et see toimub ja siin ei ole mingit vaidmist? Miks see kõik on natuke segane, isegi kliimateadlaste jaoks on see, et kuskil selles kliimasüsteemis on mingisugused murdepunktid, kus asjad ei lähe lineaarselt halvemaks üle aja, aga nad lähevad raksti, see graafik läheb üles mingil hetkel ja ei ole väga selge, mis hetkel see on või kas see on juba toimunud, et me ei tea isegi seda. Et mulle meeldis ühest ettekandest niisugune mõttelõng, et on asjad, mida me teame, et me ei tea, ja see on niisugune mingid asjad, mida me teame, et me teame, et need asjad, mida me teame, et me täpselt ei tea, ja see on asjad, mida me isegi ei tea, et me ei tea. Need on kindlasti olemas seal ja nii palju, kui teadlased on uurinud, enamasti need asjad tulevad välja ikka hullemad kui arvati. Et me stabiilselt alahindame seda, et mis see mõju võib olla. Et sellepärast, kui ma näen uut kliimamudelit, esimese asjana isegi enne, kui ma vaatan, mida ta siis ennustab meie tulevikuks, ma vaatan, mis need eeldused olid, mis tehti. Et siin hiljuti oli üks artikkel, kus üritati siis näidata ära, et mis on tuleviku kliima erinevates linnades aastas 2050. Et näiteks Eestis, Tallinnas aasta 2050 kliima võiks olla samasugune, nagu praegu oli Bratislavas kuskil seal Kesk-Euroopas. Ja siis ma vaatasin, väga huvitav, et ei olegi hullu. Ja siis vaatasin, läksin seda peeniskest kirja lugema ja siis seal oli välja, et Pärn, kogu see mudel kehtib siis, kui maagiliselt nagu kõik riigid on otsustanud, et kliimamuutus jääb 1,5 kraadi piires. Mis on nagu üsna juba selge, et nii ilmselt ei lähe, kui just mingit täielikku revolutsiooni ei tule järgmise 2 aasta jooksul. Siis sa mõtled, okei, et kui ma seda eelduse nüüd nagu ümber muudaks, mis siis juhtub, siis keegi neid täpselt ei teagi. Ja suuri probleem on praegu see, et niisugust tohutu inerts on sees, me ei küsigi neid küsimusi, et äkki võib ikkagi palju hullemaks minna. Pigem küsitakse, et palju see kõik maksab. Meil ei ole ju raha, et seda teha, lasemegi edasi mingi raha. Ja siis me jõuamegi sellele, et see lõpuks ongi niisugune usu küsimus natuke. Mida siis usud, et mis see päästev tegevus on? Triin, võib-olla võidki kommenteerida seda, et mida siis kirik saab teha, mida näiteks saavad kirikuõpetajad teha, kui me räägime, et kirikuõpetaja räägib oma kogudusega läbi kõneluste ja läbi erinevate aruteluvormide, mida te kirikus peate, et äkki mind kommenteerida seda osa? Jaa, ma arvan, et see ongi see küsimus, et üks asi ongi, et sa saad seda lihtsalt rääkida. Seda ikka rääkima, aga palju suurem osa on ikkagi eeskujud. Me rääkida igast asju, siin ongi tegelikult küsimus jälle seesama, et mis on need asjad, mis sa saad teha, et ma ikka arutanud, et just, et läbi pisiasjad, et see on nagu selline, et sa mõtled iga asjad läbi alati ja tegelikult on ka kiriku kohustus mingil määral juba õpetada, eks ole. Et tuua see pilt kõigepealt suuremalt, aga anda ka mingi töörida. Näiteks, mida meie planeerime teha nüüd paastuaeg. Parim aeg igasugust asja muuta on paastuaeg. See on kõige parem aeg, sest on selles mõttes. Aga kuna eestlastel nagu nii, mis sa ikka siin nagu paastutihast, eks ole, või selles mõttes, et sul on dieediprogramme on internetis võtta 101 on ju, et siis see ei huvita väga kedagi, igaüks teab, kuidas paastuda nagu nii, nagu tema peale hea on. Et siis me olemegi nagu ka mõelnud, näiteks tulevad paastuajal, me anname inimestele iga nädal ühe ülesande. Ja on hästi erinevad ülesanded, selles mõttes, et oma valik loomulikult, sa teed seda või sa ei tee, aga just, ja me olemegi mõelnud just hästi terviklikult, et me oleme mõelnud hästi ka sellist loodusele kasulik ülesandega teine asi, mida me oleme hästi palju mõelnud, et tegelikult ka, et ennast hästi tunda, et ta saaks ikka mõelda kliima peale, peab sul ikkagi olema enda suhtlusvõrgustik ja kõik see, mis sind ümbritseb korras. Ehk siis on näiteks ka üks plaan, et ühe nädala ülesanne, mine korrasta üks suhe ära oma ümbruses. Et see on ka see loodu hoidmine, et me hoiame oma suhteid, me hoiame oma need. Et mis mõtlesime, et järgmine kui maailma koristuspäev või siis teeme ära talgud, siis korista ära suhted ka. Selle võiks nagu eraldi. Seda kõik raamistada nii, et see ei lähe vist lõpetage suhted. Ja, korista ära. Just nimelt korrasta või tege midagi sellest nagu korda, et kuidagi näha ka, et mõtlengi, et olles ka nagu üks mu hea tuttav on ka selline hästi
püüab elada prügivaba elu ja siis ütleb ka, et kõige hirmsam on see, kui inimesed hakkavad kartma sind läbi selle, mis sa teed, eks ole, et appi ma ei tohi, et kui ta mind nüüd selle kohvitopsiga näeb, eks ole, mis ta must siis arvab, on ju. Et ka nagu vältida just sellist rääkida, et jah, kõigil on nagu erinevad asjad ja just, et ei oleks seal kogu selle juures mingit siukest, et mina olen nüüd nii hirmus tubli ja mina nüüd sorteerin prügi, ei kasuta ühtegi plastnõud, mitte midagi, aga vaata teda, naabris parem, eks ju. Et meie jaoks on hästi oluline ka see sõnum just, et igaüks teeb nii palju, mida suudab, aga et oleme selle juures nagu hoolivad ja vaatame nagu just, et kuidas nagu üksteist toetada selles ühiskonnas. Siin oli selle nädala alguses oli inimõiguste konverents Tallinnas, kus vist meediasse läks pealkiri, et president tahab tuua mingit saareliige Eestisse. See oli lihtsalt päris, aga nagu üks lause enne ja pärast ütles, et mida peaks noortele õpetama koolis tuleviku mõttes, ongi nagu kaastunne ja inimestega läbi saamine. Ja hästi kõnekas on minu arust ka see, et üks hetkel kõige popim välismaal kliimaaktivismi grupeering on vastu väljasuremisele, Extinction Rebellion, kelle taktikaks on kodanike allumatus, millest nad lähevad ja panevad tänavaid kinni, kui vaja. Tõmmata selle teemale tähelepanu. Neil on 10 sellist väärtust, mida nad siis jälgivad, et oma selle organisatsiooni sees asju ajada ja 10 väärtusest 7 väärtust on selles, kuidas üksteisega läbi saada. Et see on nagu üks juhuga sõnum, et kui tundub, et niikuinii keskkonnaseisund läheb hullemaks, siis vähem või rohkem, niikuinii nagu olemine läheb keerulisemaks meil, et siis on juba hea, kui sa vähemalt saad oma naabriga läbi, tead, kes ta on ja mida ta teha oskab. Kui rahvastik võtta kasvab ka, siis naabrid tuleb aina lähemale. Rahvastik kasvab, aga samas nagu elatavad pinda ja vähem. Seda enam on. Tihe ei ole. Et see on üks asi, mis jookseb igalt poolt läbi. Hea näide ka sellesama Extinction Rebellioniga Londonis vähemalt oli see, et nad tegid seal oma nädalate pikkuseid proteste, siis Londoni linna kirikud tegelikult tegid oma nagu uksed lahti neile, kes seal tahtsid kuskil soorjas olla või ennast natuke taastada. Et siukene võib-olla ootamatu koostöö, aga väga nagu meeldib. Et nagu ma siis õigesti aru saan, siis praegu, kui ajalehtedes räägitakse, siis räägitakse nendest meetmetest vähemasti need inimesed, kes siis on sellel arvamusel, et inimkäsi on väga tugevalt mängus selles, et kuidas meie maailm muutub nagu halvemuse poole just nagu keskkonna mõttes, et tegelikult väga vähe räägitakse sellest, et kus see kõik alguse on saanud, et ilmselgelt paljud probleemid oleksid olemata, kui inimeses oleks palju suurem empaatia kõige ja kõigi loodu vastu. Et ma tunnetan ühtsust mitte ainult oma ema, isa, lähima tutvusringkonnaga, vaid ma tunnetan ühtsust nende loomade, nende puude ja kõige looduga. Et see, kus ma saan õigesti aru, et see on üks ka põhjustest, miks me oleme praegu siin, kus me oleme. Et see ei ole nii võrd. Aga kui tahta nüüd päris puhtalt piibliga lajatada, mis on ka alati järgi, siis siin ongi juba, võime täitsa nagu esimese lehekülje lahti võtta piiblist ja hakata vaidlema, okei, see vist tegelikult teisel lehekülje, aga niiviisi ongi tõstab formaadis täpselt. Et kui see on alguses, et Jumal paneb inimese maailma harima ja võima, eks ole. Et juba see aru saab ka kristlikult, et kus kohas inimene asub maailmas, tegelikult on väga erinev. Piibli alguses on tegelikult 2 loomislugu. Ja kui neid võrrelda, siis ühe loomislugu on nagu selline hästi alt üles, eks ole, et kõik tuleb, siis inimene tipp on. Teine on see, kus inimene tegelikult keskel. Aga me oleme hästi palju harjunud selle looga, et inimene on looduse kroon, eks ole, aga mis on krooni ülesanne selle peale, eks ole, et harida ja hoida. Millegi pärast me nagu selle poole oleme ära unustanud, tundub mulle. Laieneda ja hävitada. Ja pigem on see, et sa pead valitsema selle maailmaga, mida valitsemine tegelikult tähendab, eks ole, et sama kui minister tegelikult on teenija, eks ole, et kuidagi meil nagu need mõistid kipuvad aeg-ajalt paigast ära midagi minu mõelest. Et tegelikult tasub võtta viiber algusest lahti uuesti lugema. Inimkäsi on mängus, ma ütleks, et äkki on masinkäsi, kes on mängus, et äkki ka tänapäeval ka, et kui minu igapäevatöö on käia vahepeal ministeeriumites rääkima juttu ja tagasisidestada mingi dokumente, et siin on hästi kuvav läbi see, et ikkagi see on suur tehnoloogiline probleem, mis siia on toonud ja lahenduseks on rohkem tehnoloogia. Sellega on väga raske argumenteerida. Või jah,
kitsamalt ka, et kui me räägime metsandusest, et siis see, et sul metsandus nagu praktika oleks see, et mitte raiuda, et see välistatud, et seda ei saa. Küsimus on, kas raiuda kõik maha või siis enamus maha. Aga mul on selline üks mõte tulevikku. Ma ei tea, et palju te olete lugenud seda uut pop-kirjanikku, seda Hararit. Minu just hästi silmiva, poolt asjadega ma seal vaidleks tal vastu loomulikult, mis puudutab mingisugust nagu religioosset poolt. Aga mis on hästi huvitav, mis ta toob välja, et kui me mõtleme tuleviku peale, eks ole, et mis siis nagu inimest tegelikult nagu käima või liikuma paneb, eks ju. Et kui tegelikult viimase 100-200 aasta jooksul me oleme ära kaotanud põhimõtteliselt näljahädad, eks ole, sellisel kujul, nagu nad kunagi olid, inimesed on näljas siiamaani, aga mitte nii massiliselt. Põhimõtteliselt on rahu muutunud normiks. Kui varem oli sõda norm tegelikult, et rahu oli 2 sõja vahepeal hetkeline aeg, siis tegelikult üldisemas perspektiivis ikkagi loomulikult sõjadel iga pool toimub, kui me võrdleme selle nagu ajaloos pildiks nagu teine. Ja kolmandaks me oleme võitnud ikkagi nii palju haiguseid, et nagu katk ja sellised, eks ole, meil ei ole enam selliseid suuri haiguseid, mis nagu laastavad lihtsalt maa. Mis tähendab, nagu mina muidugi selle kohta inimesel liiga meil vaba aega. Eks ole, aga tegelikult millega me siis tegeleme, kui me pea enam enne asjadega tegelema konstantselt, siis me hakkame tegema seda õnnelik. Aga mis teeb siis inimest õnnelikult? Tegelikult see on minu meelest ka üks suur küsimus siin juures. Et kuidas nagu olla õnnelik ilma siis nagu selle sama inertsiga kaasamine, millest sa räägid, eks ole, et inertsisid olla õnnelik on palju tarbida. Et kuidas siis võib-olla, ma mõtlen, et võib-olla ka üks kiriku roll on näidata, kuidas olla õnnelik. Eks ju, Kas on vahel tekkinud küsimusi? Üks mõte lisaks sinna selle koha pealt, et kui me tõesti ei ole enam neid selline ellujäämisvajadused, meil ongi kõik on hästi, meil on rahu ja me saaksime tegeleda sellega, et olla õnnelik. Ja tunnen, et samas, kui meil on nüüd vajadus on neid täidetud ja me tunneme ennast turvaliselt, siis saame ka ju sealt edasi tegeleda nagu natuke laiemalt mõelda nagu enda ümbert laiemini ja keskkonnaga ja siis nagu ennast täiustada ja võib-olla see self-action system ja siis seal on ka täiendavalt mänge mõtlema kliimaaktiivsust tegema rohkem, aga ma olen sellepärast jõudnud, et ma lihtsalt olen nagu oma sellised igapäevased ellujäämisprobleemid jõudnud juba ära lahendada ja ma tõesti saangi tegeleda siis laiemalt aga ma mõtlen, kui inimestel seda ei ole, kes tunnevad ennast ebaturvaliselt ja näensiselt ja kindel mis iganes, siis ma kujutan ette, et ongi väga raske tegelikult üldse ka mõelda laiemalt suutlikult, kui on see tähendab. Seda räägin näitab väga täpselt ka maailma väärtustuuring, et on olemas selline maailma väärtustuuring, mida juba aastakümneid tehtud ja seal on see kaart, millest see muudastatakse Ingela Pfefferi väärtuste kaart, millel ongi siis üks telg ongi see, et on ellujäämisväärtused ja teised ongi eneseväljendusväärtused. Ja Eesti, mis on siin keskel, siis Eesti on siin. Ehk siis, et me liigume vaikselt, just täpselt seda, mida sa räägid, et me liigume vaikselt sinna poole, et me oleme saama oma ellujäämisega hakkama. Aga Eestis ikkagi need sotsiaalsed kihid on jätkuvalt meil inimesed erinevad, et tõesti täpselt väga õige, kui sa tegeled veel ellujäämisega, siis pole aega lihtsalt. Probleem on nüüd see, et kõik need suurepärased asjad, mis siin sai mainitud, et meil siin nälja kaotamine ja haiguste suur alistamine kõik on kahjuks üles ehitatud fossiilkütuste peale, mis paratamatult kas siis hakkavad otsa saama või me peame nendest loobuma. Meil ei ole hetkel selgeid lahendusi, mis siis asemele tuleb. Ja see teebki asja nii keeruliselt, et keegi ei saagi sõnumiga vähemalt poliitiliselt peale minna, et me nüüd hakkame natuke kokku tõmbama ja seega tehakse kõik, mis vähegi võimalik, et see saaks jätkuda. Kaasa arvatud sõjad kuskil mujal ja näitab kuskil mujal. Ma arvan, et see on see, mis või teised autorid on nagu maininud, et paari aasta jooksul ongi hakanud tekkima selline arusaam lääne maailmas, et see meie eluviis on ka tohutult kahjustav, kui mitte kodus, kui ka kodus, aga eriti veel võõrsil. Ja siis tegevadki sellised imelikud süümel viinud asjadele, mis põhimõtteliselt ei ole sinu süü, aga nagu sa tunned, et justkui nagu on ka või et ka need kliimastreikijad ja neile visatakse ilmselt iga reid ette, aga te ei soovi ise millestki loobuda.
ja me tegime seda kõike teie nimel. Et nii tänamatud. Kuidas sellele läheneda niimoodi, et oleks see koostöö ja üksteise mõistmine. See on suur küsimus. Mõned kardavad, et tuleb maailmasõda noorte ja vanade vahel. Ma ei välista midagi. On need liiga üks mida mäletada, kui ma kuulda. Mõtlesin just selle peale veel, et tuleb tagasi, jah? Läheb tagasi, et minul on küll vähemasti tekkinud mingis mõttes lootus nüüd, sest mulle tundub, et aina rohkem inimesi teadvustab probleeme, et meil on midagi nihkes ja meil on midagi valesti ja et nende hulk nagu kogu aeg suureneb, et kas sellest nagu ei saaks seda järeldada, et kuna see inimeste hulk nagu kogu aeg suureneb, et siis tegelikult mingid paranemismärgid peaksid hakkama ilmuma millegi, kui teadlikkus kasvab. Või on see... Kas sellega kaasneb harjamust? Mulle meeldib. Küsimuses autoriteedist ei nii nagu väga enam kuidagi ei ketteramalt, et tõepoolest, et sa oled eriti veel, kui on see teadlikkuse kasv, eks ole, aga tõesti, kuna sellise asja väljaütlemine on poliitiline enesetapp, eks ole, siis ongi see küsimus, et kas meil tõesti, et ongi, et see muidugi näitabki, et meil on vaja Greta Thunbergi, kes ei karda, et on poliitilist enesetappu teha, vastupidi, et on väga võimsa tagasiside, loomulikult ka teistsuguse tagasiside, nagu võis kõrvata, aga just, et tegelikult, et huvitav on tõesti see, et meil ei ole sellist autoriteeti, kes siis tuleks ütleks. Ma arvasin, et sa ütled paavst lihtsalt. Mikrofoni põrandale. Aga paavst on veel. Ta on öelnud paavst ja tegelikult on see patriarh. Aga kas sa oskad kommenteerida, mis nende võimu on? Ajalehes käib läbi, et ma näen paavstid ütle, et me peame lõpetama maa lagastamise. Mis siis juhtub? Selle kohta ma olen vastuse võlgu, sest ma ei ole see katoliikne, eks ju, et aga ma olen pigem nagu näinud lähemalt Eesti siis ringkondades sellist nagu ka mingis mõttes võib-olla segadust, et selles mõttes ka, et kõik ei nõustu sellega, mis ta räägib, eks ju. Et selles mõttes, et paavsti puhul on ka, et paavst saab kõnelda kahte moodi, eks ju, et paavst saab räägida, et kas ta räägib nagu puhtalt paavstina või ta räägib inimesena, eks ole, siis on alati võimalus teha, et kui ta räägib paavstina, siis ta paneb paavst kulda, eks ju, et siis see on vaieldamata tõde ja kui ta räägib inimesena, siis sellele võib vaielda, eks ole, et ma nüüd tõesti lahti ka praegu öelda, tõenäoliselt on need ikkagi olnud mingi ilmlikud väljaütlemised, mida nagu mõtleb meile puhtalt paavstina räägib väga harva. Et noh, et siis siin on jälle seesama selline eeskuju, aga samas, kui me vaatame praegust paavsti, siis loomulikult võimas eeskuju. Et selles mõttes ma usun küll, et tegelikult tal on võim. Ja siin on küsimus selle, et kas kui nüüd piisavalt palju inimesi saavad hästi valgustatuks, et kas siis kohene muutus. Ma arvan, et see on näine lootus. See on see, mida keskkonnakaitsin raputan neile soola pääseda ise ja on hästi ilus. Ma saan öelda, et viimased 30 aastat on üritatud tõsta inimeste teadlikkust, et tehke õiged otsuseid poes ja valimistel ja filosoofiates maailmavaates. Aga et see on kuigi palju mõju avaldanud, siis see taustsüsteem on ikka see, et ostad jah avokado mingi plastkirjakotis ja see kõik toodi kuskil Brasiiliast. Et väga on vaja just niisugust ülevalt alla suunda ka, et okei, tõesti võib-olla see nagu majanduskasv on käest ära läinud, võib-olla peaks seda kokku tõmbama. Ja et ma lugesin täna hommikul Euroopa rohelist lepet, mis nüüd peaks tulema ja Euroopa transformeerima. Teine lõik kohe, see on majanduskasvu jaoks väga hea. Ei ole võimalik pidurdada seina ees, kui sa hoogu juurde saad. See on see, mis ma arvan, et kui öeldakse ennustusi tuleviku kohta, et me peame olema siin teatud nende limiitide sees oma heitmetega, umbes 60% oleks šanss jääda alla selle mingi kraadi, siis ei öelda nagu seda, et mis on tõenäoliselt üldse siuke leping vastu võetakse kunagi. Ja praegu ma näen, et peidetud huvid on ikkagi seal, et muudame kõik, aga samas jätas kõik hästi samasuguseks. Seega, et kas see on pessimism, et ma arvan, et see ei tööta või see on realism. Ma ei tea, me käisime hiljuti keskkonnakomisjonis
rääkimas petitsioonist Eesti 2035 kliimaneutraalsus ja siis ka lõpus küsiti ühe komisjoni liikme poolt, et ta on nagu lugenud, et asi on palju hullem kui me siin räägime, siis ma pidin ka ütlema, et no jah, mingid artiklid need on jah, aga et sellest ongi keeruline rääkida, sest kui sa räägid, et see on, kõik on okei, siis inimesed ei tegutse, või kõik on väga halb juba, siis inimesed ei tegutse. Kus see, või mis on nagu sõnum, mis Eestis töötaks? Et mulle tundubki, et kui sa räägid kliimast, siis kedagi väga ei huvita, kui sa räägid metsast, inimesed hakkavad kuulama juba. Mis, sellest ma tean midagi, seda ma näen, seda ma suudan nagu. See on tore, see on hea. Muidugi kliimast ei rääkisin kogu külm, kõik kliimasoojad väga tore asi. See on sellised see, mis Eestis, millega sa silmitsi seisad, eks ole, mina mäletan küll ka kuskil Euroopas arvates, et varsti peaks hakkama siin villasid kuskil Eestis ja vastama, kui see soe ala siia. Keegi räägi sellest, et siis lisaks on kuiv ja üleujudused ja kõik see. Jah, et läheb soojemaks, et ostame villasest Eestisse. Et just ka need lood, et see inimese aru saab, et mis sellega tegelikult kaasneb, et see ei ole lihtsalt nagu läheb soojemaks. Et läheb rütma. Et jah, et see on natuke võib-olla tavaliselt ikkagi lapsekindlasti. Aga kas te näete Eestis praegu või tulevikus, et meil oleks mingil institutsioonil või teatud inimestel või kas või nimeliselt mainida, et neil oleks see potentsiaal olla see autoriteet Eestis nendel teemadel rääkimast, et inimesed seda kuulaksid või mida see Eestis tõesti vajab, et seda inimest kuulatakse? Mis paneb kuulama inimest Eestis? No ma võin sotsiaalteaduste baasilt rääkida, et kui on 2–3% ühiskonnast on tänavatel, siis see paneb kuulama need, kes on valitsuses. Aga Eesti mõttes ei olegi nii uudis, on üks laulupedeku täis 60 000 inimest. Aga kus see inimest leida, see on väga hea küsimus, sest kui vaadata teaduskirjandust, siis need suured revolutsioonilised muutused, mis justkui on vajalikud praegu, et varem meil on tehtud sellise rahvaarvuga, aga siis on olnud väga konkreetne nagu vastane diktaatoriga vaja maha võtta, aga nüüd on minu arust see olukord praegu unikaalne, et meil vaja nagu enda elukorraldus nagu ümber transformeerida. See on selline enneolematu väljakutsemine. Mina mõtlen ka selle peale, et minu meelest üks asi, mida saab Eestis alati müüa, on see, et meil on nii väiksed ja meeksed teha igast asju. Katsetab igast asju. Et mulle tundub, et see innovaatilisus on see, mis paneb inimesed lihmad särama ja mingis mõttes motiveerib. See on nagu üks asi võib-olla sükse sõnumi poole peal. Aga mida mina olen mõelnud konkreetselt ka oma elu poole, miks ma ei tee näiteks mingeid muudatusi, on see, et täpselt seesama, et mingid asjad on minu jaoks tegelikult tehtud üpris keeruliseks. Et selleks, et reaalselt ma tegelikult tahaks käia turul ja osta kohva, aga kui ma käin 8–5 tööl, millal ma lähen sinna turule lihtsalt või nii edasi, et kelle sõbrannadega näeksin mingi hetk, et keegi jälle pakub, et kuuled, see talumik toob sulle liha koju, aga kui ma lõpuks sain aru, et ma pean tõesti minema nagu tead öösel 6 risti ja tilga verd andma põhimõtteliselt, et just, et ma arvan, et üks asi, millega saaks teha, on teha see lihtsalt süsteemsemalt lihtsamaks. See aitaks väga-väga palju kaasa. Ma saan aru, see majanduslikult ebamõistlik ja sellepärast seda on tehtud, eks ju. Et mõtlen, et just et seesama, et sa teed lihtsalt mingid asjad inimese, mingid valikud inimesed kergemaks. Mingid asjad on juba tehtud, asjad juba liiguvad tegelikult selles suunas, kui me vaatame oma kauplusekettide valikud, tegelikult asjad lähevad parem. Et lihtsalt natuke keegi. Aga ilmselt see pakendivaba kaubandus on ka palju kallim. Tarbija teeb ikka oma valiku hinna järgi. Sellele veel surnud ringi. Kallid sellepärast, et see kogu seda rääkis. Oleks rohkem mõnes oda. Jah, aga see on sama üks hästi põnev küsimus, mida me kunagi arutasime professor Margit Sutrupiga, et see on eetiline dilemma tegelikult, et kas on eetiline müüa odavaid mune, samas kui muidu see inimene saab üldse mune, et kus see ongi, et seal ongi tegelikult, et nad ei teada, et palun sööge kõik neid, aga sul on valikas neid munad, mitte munad. See on see koht, kus ülevalt alla mõju saab väga hästi mõjuda, et oleneb, mida sa nagu toetad riiklikult, see saab edu. Et see, et me praegu oleme täiesti reguleerimata turutingimustes on ka illusioon. Me subsideerime hästi palju fossiilkütuseid ja subsideerime pakendite pakendamist teise pakendi sisse. Et see on see, mida Euroopa Liit praegu üritab teha, et ta üritab siis nagu neid positiivseid asju
tagant upitada teisi asju tehakse kallimaks ja kui sul tuleb kolmandast riigist mingi asi, kus ei ole ühtegi maksu peal, siis pannakse piiri peal see maks peale, et vot nii. Et siis oleks natukene ühtlasem see, et seda rääkis president ka seal inimõiguste konverentsil. Et ma küsisin, et kui me näeme, et tulevik on natuke tume, et millest on ühiskond nõus loobuma, kas on mingi asi, millest me oleme nõus loobuma, et okei, et see on niisugune luksusasi on ja ehk võib-olla seda ei ole võimalik tulevikus enam nagu ala hoida. Ja siis tema ütles, et ei, me lihtsalt teeme kõik asjad natukene kallimaks, nii et inimesed tarbivad neid mõttetuid asju vähem. Ja siis see kuidagi maagiliselt laheneb ära, võib-olla see juhtub nii. Kas see jälle maagiliselt ostame Hiinast näiteks. Jah. Tellime interneti kogemus et rohkem peaks suuremat pilti läbi mõtlema ja natuke disainima seda asja, et ei läheks nii, et ühe riigi ambitsioonikus tegelikult tuleb teise riigi arvelt või nagu praegu on Euroopa riigi kliimaambitsioonikus tuleb USA metsade arvelt näiteks, mis tehakse pelletiteks, tuuakse üle ookeanid, pannakse Inglismaal põlema. Ja meie saame kirjutada statistiliselt 0 tonni süsihappegaasi nendes õhku. Et kuna see süsteem on nii keeruline, siis igas väike otsus mõjutab midagi teist ja kolmandat ja nagu üks minu hea tuttav Brüsselist, kes töötab ka Euroopa Komisjoni juures, tema teeb juba ettekande, mis sisu ongi, et palun ärge tehke rohkem asju. Ärge proovige lahendada seda mingi nutikal viisil, võtke rahulikumalt ja see on juba väga suur võit. Või mis lugu oli sellega, et ameeriklased tõsiusklikult sorteerivad prügi ja et see prügi läheb siis lõpuks mingile laevale, mis viiakse Hiina ja kus tehakse mingi prügimäära või heal juhul läheb sinna Made in China toodetesse, et inimene on tõsiusklikult sorteeriga teed, aga tegelikult see ei tea kõike. Küsimus, mis mul siit tekkis, et kui palju Eestis on ja mis need erinevad institutsioonid ja organisatsioonid on, kes tegelevad keskkonna kaitsmisega, keskkonnateemadel rääkimisega, kuivõrd nad omavahel koostööd teevad, kuivõrd nad teevad koostööd teiste riikide organisatsioonidega, mis jõud meil üldse on midagi mõjutada, midagi suunata? Ma ei tea sellest vast väga midagi. Kui palju sa tead sellest? Sa natuke uurid, ma tean. Jaa, ei muidugi, ma tean üpris vähe selles mõttes. Mis kõigis selle välja tuli siit? Tavaliselt tuleb Eesti Loodusfondi ilmselt. Ja see on ka, kuidas ma natukene tean, paari meilivahetuse kaudu on see, et sa kirjutasid Eesti Loodusfondi, saatis edasi mööda rahalisse liikumisse, et see kliimateema ja Eestis siis näiteks põlevkivi energeetikast väljumise teema, mis on meie suurim kliimajalajälg, et see on niisugune teema, mis väga pikalt ei olnud üldse kellegi aktiivsel radaril keskkonnakaitsest, sest see on niisugune teema, millel oli väga raske saada mingit rahastust. Et kui sa tahtsid kilekotti kampaaniat teha, kohe anti rahastus. Kui sa tahtsid rääkida, et me peame mingi sotsiotehnilise süsteemi Ida-Virumaal hakkama ümber nagu transformeerima, et siis selle jaoks ei olnud fondi olemas. Aga nüüd viimasel paaril aastal on läinud oluliselt paremaks ja nüüd on niisugune üks väike punt on 3 organisatsioonist on Eestimaa Looduse Fond, Keskkonnaõiguse Keskus, Eesti Roheline Liikumine, kellel on üks põlevkivi või siis Eesti tuleviku käsitleva dialoogi projekt, mis põhimõtteliselt ikkagi keskendub sellele, et see suurima mõjuga valdkonnas midagi ette võtta, et saaks õiglaselt üle minna millegi muu peale. Siis on Keskkonnaühenduste Koda, EKO, kes on 11 organisatsiooni, kellel nagu see teema käib läbi siit-sealt. On väike kliimavõrgustik, mis on erinevad vabaühendused, mis hetkel ei ole veel liiga võimas. Aga mis on meie põhilised tööriistad praegu on tagasisidestada riiklikke dokumente. Et kui riigi poolt tuleb mingisugune hea idee jälle või hea arengukava, siis käia see läbi vaadata, kas seal on kliimamõjuid arvestatud üldse, enamasti väga vähe. Siis on tagasisidet soovitusi, et äkki siin saaks seda teha, siin saaks seda teha. Eesti Roheline Liikumine on tuntud ajaloost kui suur protesti liikumine ja tänavatele tuli ja see on vahepeal nagu rahulikumaks läinud. Aga ma näen, et siin on võib-olla tulevikus põhjust seda tagasi või taaselustada, et kuidas see käis.
kliimanoored on praegu kindlasti need, kes on kõige rohkem pildis, enamal pildis, aga taustal sihuke huvikaitsetöö käib ka. Aga ja põhisõnum võib-olla ongi meil hetkel see, et Eesti on väike, Eesti on nutikas, miks meil võiks olla see teenäitaja. Ja kuidas muidu, kui te tagasisidestate neid dokumente, siis ma nüüd on väga suuri üldistusi, aga kuidas nii-öelda riigi ametnikud ja ministeerium, kuidas ta nagu suhtub, et kas ta on nagu juba õnnelik selle üle, et te toote neid asju välja või pigem mõtleb, et te olete orasel teatud kohas. Nad ei saa oma tööd teha rahulikult. See oleneb ametnikust ja ministeeriumist võib-olla. Mida tuleb Eesti ametnike kohta öelda, et väga osavad statistiliste näitajate saavutajad. Et kui on kuskil mingi number, siis see number saavutatakse ükskõik mis trikiga. Mõnikord täitsa ausalt, mõnikord väga hämmastavate parimad statistikud, keda selle kohta tuleb kohe midagi öelda, sest me tahakski, et see number oleks kõrgem, sest me teame, me usume nendesse, et suudavad seda saavutada. Et Eesti nagu häda ja õnn on see, et baasaasta, mille järgi kogu neid suuri kasvuhoonegaaside langetusi arvutatakse, selleks on 1990. Eesti oli 1990, sisuliselt Peterburi elektrijaam ka lisaks kõigile Eestile, kes meie heitmed oli kõrged. Aastal kasvasid 3,6–50% ja täitsime umbes Pariisi kliimaleppe eesmärgid tol hetkel. Ja nüüd pärast seda on niisugune stabiilne tiksumine. Kuna meil ei on põhjust või vajadus mõelda selle peale, siis me oleme lasknud ja müünud oma CO2 kvoote ja enam hästi. Aga ette, kui nüüd asi läheb keeruliseks, et nüüd on päriselt vaja veel allapoole tulla ja siis me enam ärge tüülake neid probleeme. Ma arvan, et suhted nagu lõpuks ikkagi soojenevad, sest on hästi ratsionaalsed inimesed, mingid eetiliste argumentidega ei saagi peale minna, me proovisime neid töötanud. See on see legendaarne Tuxiti kampaania, mis hästi kiiresti tehti hästi maha. Ja nüüd on uus lähenemine, niisugune õiglane üleminek, mis ütlebki, et me oleme siin need aidata. Ja küsisid ka Euroopa ja maailma sidemeid, siis mitmed organisatsioonid Eestis on mitmed üle-euroopaliste organisatsioonide liikmed ja rahvusvaheliste organisatsioonide liikmed, et see infovahetus on hirmus suur, et minu postkast on alati liiga täis. Aga see on tore näha ka seda rahvusvahelist perspektiivi ja nüüd, kus oli see kliimakogunemine detsembri alguses, see tore vaadata, mida Tšiili inimesed teevad ja mis sellest kõigist arvavad, nad on päris vihased ja mis Madridis toimus ja siis ka ise siin Eestis kuidagi raporteerida väljapoole ühendus, mis toimub. Üks meie eripära on see, et kuna meie kasutame põlevkivi, siis ükski teine riik maailmas ei kasuta, siis me oleme hästi radari all sellega, et meil ei ole igaks graafikus või igas kaardis me oleme hästi rohelised, sest põlevkivi seda kivisütt ei ole. Super, eeskujulik. Kuidas ei teada, et meil on see teine asi. See on suur õppimise protsess ka endale, et mis see seis on. Siin on see koht, kus mina kirikute rollidega näen, et ma olen mõeldud, et see küsimus oli ka, mida saab kirikut teha. Ollegi selle sõnumi võimendaja mingis mõttes, eks ole, et ikkagi Eesti Evangeelne Luterlik Kirik on kõige suurem MTÜ Eesti Vabariigis. Et kuigi olla võrreldes teiste riikidega on kiriku roll ja osakaal väike, aga siiski tegelikult liikmeskond on suur. Et siis, et esmalt siis tulebki ka seal ka ikkagi ülevalt alla liikuda, et ma ütlesin, et Eesti Kirikute Nõukogu tegelikult selle teemaga tegeleb, aga Eesti Kirikute Nõukogu puudub ka tegelikult aru saab, kui kaugel see liigub, eks ole, nad teevad ka mingeid kampaaniaid, mingeid videosid annavad välja, ka nõuandeid ütlevad ka millest rääkida, jutluste, mingisuguseid ideid, noortetöö, programme, asju, aga me tegelikult ei näe, kui kaugel see jõuab, puudub nagu selle mõjuanalüüs, eks ole, et kas see tegelikult inimesteni ka jõuab, et kuskil üleval labikud midagi teha, see tore küll, aga mis tavainimene sellest nagu kasu on. Ma usun, et me oleme nagu veidi hingades selle küsimusega eriti, aga see sama näide, et tegelikult võrreldes Euroopaga, siis Euroopas kirikud tegelevad aktiivselt selle teemaga, et see on väga-väga levinud küsimus. Eeskuju võtta on palju, aga siis ongi küsimus, et kui võrd nagu ka võib-olla kirikupäädad tunnevad, et see on teema, millega peaks tegelema, eks. Ma räägin äkki selle sammudega, just öeldes sama, et kõik üle sama teema
supises on kõik koos. Supises on ka mõni kõik koos, on ju, et see seal kohe tegelevad. Kas siin on mingit erinevust ka, kuidas selle teemaga tegelikult katoliku kirik, luterlik kirik? On ikka ja, nagu ma ütlengi, et katoliku kiriku puhul ongi praegu selle posti sõnumid, eks ole, alati sellest, kui ta valiti, eks ole, kuidas ta ütles, et ei, tema käib bussiga tööle ja tema ei vaja suuri õppeliigud, eks ju, et juba see samm esimene oli selline hästi suur samm tegelikult maailmale. Ja ma mõtlengi, et ortodoksi kirikus tõesti see roheline patriarh Bartholomeus, see on tõesti nagu väga palju sellel teemal ja kuidagi rääkinud, ma arvan, et Luteri kirik on selles mõttes, see on nüüd Eesti kontekstis, Eesti kontekstis on nagu kõige vähem võib-olla sellega kaasas, aga samas ma mõtlen, et ka tegelikult, kui me räägime paavstist ja patriarhist, siis on ikkagi rahvusvaheline samamoodi. Ma tegelikult ei tea, kui suur mõju sellele Eesti katoliku kirikule on, seda ma ei oska öelda praegu hetkel, ma ei ole näinud seal mingi suuri sammusega väike kirik, eks ju. Et on olnud veel aktiivseid baptistiliikumistest, päris palju aktiviste selle teemaga rääkima ja kõnelema. See on kuidagi väike kirik, aga ikkagi nähtab nagu paljugi. Nii et mulle tundubki, et siin ongi siis nagu lainetus, et tegelikult ma näen ka, et eriti Eesti kontekstis väga suurt vahet ei olegi, milline kirik mida teeb. See ongi pigem nagu selline koostöökemise koht palju rohkem, mis on tegelikult Eesti kirikute nõukogu sellega tegeleb. Me just otsisime mingisugust tulnud, et uus aasta tuleb kaasa sama teema tegelikult. Meil on teema aastad, et Eesti usuaasta saab läbi ja järgmise aasta teema tuleb ka sellel samast loodu hoidmise teemal. Me ei tea, kas me lõpuks selle pealkirja välja mõtlesime, ma mõtlen, et 3 minutit lahku ma ei tea, mis sellest sai. Kas siis on iga ette näha praegu platsidel ka kirikuesindajaid? Ma ei tea, võib-olla võiks pühapäeva hommikul ka midagi teha. Lihtsalt vaata, et laupäeva hommikul ei toimu mitte midagi. Te peate streikima kirikus olemise vastu. Selle asemel kirikus olete tänavate nagu, et 3 last teeb reedet ja siis tegelikult ongi tunnid neil, aga otsustavad, et see on piisav ohverdus, mis tuua. Ma näisin hea mõtte ja vaatamist sama. Seda on nagu ette heidetud keskkonnaliikumisel ka, et lihtsalt punktist A punkti B marsid kuskil laupäeva keskpäeval, et need ei too seda suurt süsteemi muutust või inimestel tekib niisugune ebakõla, näiteks on silt, mis ütleb, et maailm saab homme hukka, aga samas inimesed tunduvad nagu lihtsalt kõnnivad ja rahulik on ja et kui maja põles, sa peaksid ju nagu oluliselt nagu paanilisemalt tegutsema. Ja see ongi, et kui sa tegutsed paaniliselt, siis oleks, miks sa paanitsed, et ma veel küll leike ei näe. Et äkki see ongi niisugune imelik tulekas, kus need leigid tulevad tahaks kõige lõpus. See on see, mida osad inimesed pootavad, et okei, et nagu argumenteerida nagu normaalselt tundub, et see ei kuhugi. Eks me siis peame ootama mingisugust esimest niisugust nagu katastroofi, mis on selgelt nagu ühenduses sellega, et okei, et meie eluviis praegu on selline, et see viib nüüd selle jama. See on niisugune... Ja seda siis ka ei usuta. Õudne asi, mida ootaks. Mingi muu põhjendus. Jah, et see, et California Ameerikas põleb, see on lihtsalt, kuidas see Donald Trump ütles, et metsad olid riisumata. Te olete seal ees selle vabandus. Seda olen alati jah, väga vabandused kõigile. Aga jah, mõtlen väga laialt, et kirikul ongi täpselt, et nagu ma ütlen, et kõik need sõnumid, mis meil nagu suuremad sõnumid on, neid saabki näha kahe kuulda, et kui ütleb, et üks kirik hullum sõnum on, et valvake, et maailma lõpp tule homme. Kristus võib taas tulla homme. Aga seda sõnumit saab täpselt kahte moodi tõlgetada, on ju. Kui ta homme tuleb, miks ma siis täna pingutama pean? Et midagi muutub, jah. Aga teised on tegelik sõnumi põhjus on ju seesama, et sa pead iga päeva oma elust elama sellisena, et sul ei oleks kahju homme suurenam. Et ma arvan, et siin on samamoodi, kuidas sa seda sõnumit ikkagi esitada, eks ole, tegelikult on. Mul on küsimus üldse sellisele vaimulikule tasele mõeldes. See, mida tavainimesele vaja oleks, on keskkonnateemal, see meeleparandus. Nagu aru saada asjadest, kuidas seda tegelikult on, et vastavalt seda kui käituda. See on põhimõtteliselt see mõiste pärit piiblist, mis on metanoia, mis on, ja sellel on vaimulik tagapõhi. Ja seda ja piibli järgi meeleparandust ei ole võimalik nagu inimesel oma mõistusega lihtsalt, et ma otsust mille teeme, see on ikkagi Jumala sekkumist vaja, siis saab see tegelikult toimida. Kas on võimalik nendel keskkonnateemadel siis ilma sellise Jumala tundmata inimestel midagi muutuda? Kas see võiks olla võimalik
või kuidas sellesse asjasse üldse suhtuda? No ma arvan, et esiteks punkt 1 on see, et ma arvan, et kõik inimesed on religioossed, nad kõik usuvad millessegi. Et see sõltub ka Jumala definitsioonist natukene, et mis see sinu jaoks see Jumal on üldse loodud loodusesse. Aga kui vaadata nagu tõesti nagu kristlikus perspektiivi, siis see on väga õige lähenemine just selles mõttes, et ka just ka need samad mitmed tekstid kõnelevadki sellest, et kõik see jama tulebki sellest, et inimene on Jumalast kaugenenud tegelikult. See oleb, meil puudub see suhe, see ongi see sama, et meil tegeleme rohkem meelelahutusega, meelevajadusega. Et just, et selles mõttes ma arvan, et see on väga õige mõte, aga see on jälle see sama, et kuidas see nagu seda meelevajadust mõistab, et kui inimese jaoks ikkagi selline jumalik perspektiiv on kuidagi kuskil teise koha peal, et see ei tähenda, et ta ei saa võtta meelevajadust teha, ma arvan siiski, et mina näen, et see on ikkagi natuke laiem, aga loomulikult see on kindlasti üks see viis, millest meie räägime. See meelega on metanoia sõnum või see otsepilg on pärast mõistmist, et inimesed peaksid aru saama sellest, aga see ei tähenda, et nad midagi muudaksid. Isegi tänapäeval on selge teaduslik arusaam, et me oleme nüüd sellises kohas, kui me samamoodi jätkame, siis on väga, väga paha lugu. Isegi need, kes sellesse nagu saavad aru või usuvad, nad ei lõika midagi. Et see on see küsimus, et kui kristlikus kontekstis selles kohas on see, et Jumal on see, kes muudab. Aga kui seda Jumala aspekti juures ei ole, kus see muutus peaks siis tulema? Ma arvan, et see on tervikult nagu inimese kui terviku küsimus üleüldse, eks ole, ongi kristlik näitab see, et Jumal kutsub sind ja sina vastad, eks ole. Et aga sul on ka kohustus vastata. Et kui sa ei vasta, siis tegelikult ei ole seda mingit kasu. Et ma arvan, et seda saab tegelikult üle kanda ka natuke üks ilmaliku konteksti. Aga näiteks kiriku sees, kuidas seal on? Seal võiks veendada, et inimesed kuulavad. No vot, see võib mure, et seal on ka inimesed. Ja, et võiks eeldada, et neil on see jumaluse hääl ja nad oskavad nagu Jumala häält kuulata. Vaat seal on kahjuks see probleem, et me suudame Jumala häält väga mitmekesiselt tõlgendada. Et see on natukene alati küsimus, et kui me ka nagu tegelikult kristliku usu põhitõdede üle oleme ikkagi debateerimas ja vaidlemas, et tegelikult, et ka siin on see küsimus, et mis on tegelikult keskne, mis on nagu küsimus selle, et mis on nagu keskne, mis on perifeerne. Ja mulle tundub, et selle sama kliimaküsimusega on sama küsimus, et kui ikkagi, kas see on nagu selline tsentrumisse toodav teema, kui nagu päris tsentrumis peaks olema ikkagi lunastus, eks ole, siis kas see haakub selle lunastuse teemaga, kas see küsimus on kuidagi nagu seotud minu hingeõndustusega mingis mõttes on see küsimus kirikus alati, et mis on need teemad, millest ripub ära minu hingeõndsus ja mis on siis need perifeersed küsimused seal ümber, eks ole. Ja lihtsalt see ongi see, et erinevad küsimused inimeste jaoks on väga erineva kaugusega tsentrist. Et see ongi see, et ja selle küsimusega samamoodi ma näen nagu reaalselt, kuidas nagu osade jaoks on tõesti siuke nagu väga keskne küsimus. Ja osad, kes ütlevad, et see on täiesti kõrvaline teema. Ja samamoodi me näeme paljusid teisi küsimusi meie ühiskonnas, mida ma siinkohal igalt üks ei maini, aga ma mõtlen kõik olete kuulnud viimase aja debattidest, eks ole, et just, et seal on täpselt sama küsimus. Kas see on nagu tsentri küsimus või see on mingi perifeerne küsimus? Ja see mina näen praegu, et see kogu see kliima ja see loodu hoidmine peaks olema selle tsentriga väga rohkem seotud. Ja ilmalike inimeste seisukohad laename Briti filosoofi mõtteid, kes ütles ka, et see kultuur, mis meil praegu on selles mõttes nagu vulkaanne, et meil ei ole midagi seal kõrgemal, et inimene ongi see looduse kroon ja valitseja ja läbi selle muutumise hävitajaks. Aga et nüüd on tulemas peale selline kliimamuutuse teema, mis nagu ei lähe ära ja jätta seda rahuliselt tuleb ja see on nii suur, et on sinust nii palju suurem, et kõik, mis tehnoloogilised lahendused pihta viskab, nagu see ei tööta, siis tekibki nagu selline uutmoodi, ongi nagu veits nagu selline jumalik kogemus, et okei, on olemas midagi, mis on minust suurem, mis ja lisaks kõigile ei hooli minust ja ma olen näinud oma sõprade pealt ka, kes on võtnud nagu aktsepteerinud seda, et varem või hiljem nagu see kõik sõidab minust üle. Ja siis ta on ka ikkagi nagu mõistab rohkem oma surelikkust ja iga lõuna tema jaoks ikkagi nagu erakordselt hõrk, sest teab, et nagu sellist kogemust ei pruugi varsti enam nii lihtsalt saada. Ja ta ei ole absoluutselt
mingi religioosne, aga just võtan nagu kuidagi hästi ratsionaalselt seda, et okei, et on mingid asjad, mis on minust suuremad, mida ma natukene võib-olla saan muuta või ma saan nagu tõesti olla hea inimene oma lähedastele. Kliima muutub muuks jumalaks, väga tore. Jah, kuidagi tuleb seda raamistada, et see on mingi asi, mis mõni ütleb, et ei ole olemas, kõik see checklist on olemas. Ja kuidas kummardada? Ja kuidas kummardada? Ja kuidas seda kummardada, üks teine inimene ütleb, et tema sorteerib prügi, mitte selleks, et see päästab maailma, vaid sellepärast, et see on see, kuidas tema palvetab. Teeb seda rituaali, paneb õigust kohta. Samal ajal teab, et mis iganes siin 10% on, mis sellest päriselt kasutusse ei jõua kunagi. Ja siis teeb selle ära ja tal ei ole nagu mingit ettekujutel, et see oli nüüd on tänaseks tehtud, ta ümber autosse sõidab vaktsiini ümber linna. Tehke seda selleks, et see on tema nagu suke väike rituaalik. Et see on täiesti, mul on samamoodi natuke, ma ikka loodan ka, aga ma reaalselt ma ei suuda enam visata mingit, nagu vanasti olmeprügisse, nagu sinna sai nii palju erinevaid asju visatada, et süda ei tilkunud üldse, aga ma ei suuda sinna panna seda plastikpaket, ma lihtsalt ei suuda, mu käsi lihtsalt ei suuda seda panna. Või mis ma panin, ma ei tea, mingi vana riidesena, ei, nüüd ma vaatan ta üle, ma pesen ta puhtaks, võib-olla viin sinna Konsumi nende Humana konteinerisse, et ma saan täiesti aru, mis ta mõtleb seal. Et see ongi nagu rituaal ja seal on teatud nagu reeglid, mis on mõjutud. Ma küsin nüüd hästi siukse intrigeeriva küsimuse ka, mis võib-olla kokkuvõttes ei olegi intrigeeriv, aga hästi palju juttu on ikka see Greta Thunberg ja teda tuuakse esile kui tõesti last, noort, kes on oma sõnumiga sellest, et mis te teete meie tuleviku maailmaga nii palju inimesi mõjutab, nüüd ta on meil Timesi, eks ju, esikaanel, aga siis on inimesed, kes räägivad, et see ei ole mitte miski lihtsalt mingi lapse rääkimine, vaid et tema taga juba algusest peale on olnud mingid, ma enam ei mäleta, mis need nimed olid, mingid suured organisatsioonid, mingid suured tähtsad inimesed, et kuidas te nagu nendesse juttudesse suhtute, kas tavaline selline vandenõu teoreetikute kapsajad viskav asi või võivad seal olla mingi tõed taga? Mina tean seda, et mul on sügavalt ükskõik. Kuni sõnum on nii hea, siis on ükskõik. Et ja selles mõttes, et laste kasutamisse ma ei usu, et kui on kasutatud, siis laste inimene pole kasutama. No see selleks, aga ma mõtlen, et mulle nagu tundub küll, et aga mida ma tegelikult selle asja peast kõige rohkem nagu panen nagu mitte kurvaks, et selle peale on see pilt, kuidas me näeme, sest see on üks näide sellest kohutavalt polariseeruvast debatist ja sellisest sõna vihakõne, ma saan aru, on tobe, sest et see on ära lõutsitud. Aga just see, kui väga meie nagu arvamusavaldused on sellised nagu kuidagi nagu vastikud ja nagu suunatud teise inimese pihta, eks ole. Kõik need, kes räägivad, et Greta on nagu mingisugune ära kasutatud laps, siis see on nagu nii nagu õõvastav, kuidas me, kui väga me peame mingeid asju nagu vihkama või nagu, et oma tugevaid seisukohti peab nagu nii nagu kehvasti öelda. Mõõtus meeldis hiljuti veidi, kes nägi sõnumit, et teadlased on tõestanud, et erinevate arvamuste kuulamine ei ole sulle kahjulik. Aga hästi on. Mulle meeldib üks koomiks, kus on niisugune suur kliimakonverents, mingi teadlane räägib avaletavalt, et kui me nüüd teeme selle muutuse ära, siis meil on pikem eluiga või tervemat, parem tervis ja vähem ebavõrdsus, ja siis keegi tagareast karjub, aga mis siis, kui see on üks suur pettus ja me teeme maailma paremaks ilma asjata? See nagu näitab, et kui sul ei ole selle argumendi enda vastu nagu midagi võimalik öelda, siis sa lähedki, kes ütleb üldse nii, et mingi väike tüdruk Rootsist. Et siis sa ütled niipidi ja seda ma olen täheldanud jah, et tänapäeval inimestel ei mahugi pähe, et keegi üldse võib teha, ma nüüd ei räägi Gretast nagu konkreetselt, aga üldse, keegi võib teha keskkonnakaitset puhtalt sellepärast, et talle meeldib keskkonnakaitse. Kuskil on alati mingi raha taga, mingi maffia mängus,
mida iganes. Üks väga vahva hästi pikk dokumentaal on umbes mingi 2170 aastat vastupanu, midagi sihukest kuskilt Kanada indiaanlastest, aga seal oli üks lõik, kus nad on barrikeerinud ennast mingisse majja, üritab mingi kuidagi golfiväljaku rajamist takistada. See on istub kuskil majas, me ei lähe minema siit, me oleme siin. Ja siis nad, mingisugune kohalik sõjavägi juba kohal, tõmbab mingisugused traattaedu ümber selle piiri seal ja siis need filmid tehtud, siis indiaanad nagu vaatavad seda traattaedu täiesti hullult, nad ei saagi aru, et me ei lähe siit niikuinii ära. See on meie maa, me oleme siin seda kaitsta, aga nende tüüpid ei mahu pähe, et keegi võiks nagu olla nii midagi nagu millestki hoolida ei jaga. Siis paneme veel traattaedu, äkki läheb minema, äkki jooksud ära. Sa ei saa ka nagu, ma olen viimast eetrile kõrvalt näinud, et iga nädal tuleb keegi. Nii, kes teile maksab? Äkki välja, see on nagu välistatud, keegi tuleb, teeb seda nii enda nagu mingist initsiatiivist ei. Aga miks sa arvad, mis on arvad? Ma arvan, et see on jälle see meie infoväli, mis ongi nagu jätnud sellise mulje, et kõik tehakse ainult enda kasu huvides ja kõik muud variandid on lihtsalt süvalik. No nii, kas kellelgi on kommentaare? Küsimusi? Ülestunnistusi. Kes teid ära saatis? Kes teid saatis? Ma küsiks küll, et kogu selle põlevkivitööstuse kõrval ja nende suurte saastajate kõrval, et meie isiklikud püüded siis säästlikult käituda, et tihtipeale see läheb äärmusteni, eriti ma arvan noorte inimeste puhul. Et mis te sellest arvate, kus on see piir, et kas siis lennata või mitte lennata ja nii edasi? Kasutada plastikust hambaharja või tuleb tingimata otsida bambusest? Et kus on see, kus võiks olla see isikliku käitumise piir? Mina enda jaoks mõtlesin siis ressursimõistlikkusega, eks ju. Et kuigi mul kunagi meeldis jõudnud see variant, kui nii kus lendad ühe korra lennuk, kes saab kuskil puu istutada nagu. See oli ka päris tore programm. Aga ma olen hästi palju selle peale ise mõelnud lihtsalt. Mul oli see kodune situatsioon selline, et ma olen tütrega, kes väga karmilt jälgib kõike seda. Hirmuvalitsuskoht. Aga minu ongi see küsimus, et kui palju ta kulutab ressurssi ja energiat selleks, et see bambushambaharja endale mõelda. Minu küsimus alati sellepärast, et ja kas selle ressursi arvelt jääb midagi olulist tegemata. Et mina nagu alati püüan neid nagu otsuseid panna nagu laienduse konteksti või see sama, et kui ta sellega rikub ära suhted nagu teise inimesega, ma mõtlen nagu üleüldiselt, et ma kujutan ette, et elavad abikaasad, eks ole, siis üks otsustab ootamatult homme päev, et nüüd on ju läheb kõik ümber muutma selle ja siis kogemata unustab oma mehele sellest rääkida, et siis nagu neile küsib, et mida see nagu päriselt väärtust, et ma arvan, et mina nagu olen nagu enda jaoks mõtestan selle kahesega, et üks on see ressursi küsimus, eks ole, et ma püüan nii palju, kui saan, aga ma ei taha, et see tuleb minu jaoks teiste olulist, et see on lihtsalt see väärtus ennast, eks ole, et minu jaoks mingid teiste olulist asjad arvata, eks ole. Ma saan aru, et see peaks mõistlik olema. Aga minu jaoks on see sama küsimus, eks ole, et ühelt poolt see mõistlikkus peaks olema, et see on jälle see, kus nagu see on see riiklik küsimus või nagu laiemalt, eks ole, et kui palju on tegelikult ette antud seda mõistlikult käitumist. Palju seda soodustatakse? Samamoodi see ressurss, mis on juba raisatud selle plastik hambaasja tegemisel, et see tuleks võimalikult lõpuni kasutada. Ja teda annab ka täiesti vabalt nagu keevaveega natuke töödelda, et ei pea juba kahendatud raiskama. Ja kui ma mõtlen, et kõik see bambusmööbel ja vahetame välja ja hambaasjani välja, siis teiselt poolt kaitseme pangasid, et ma lähen välja nagu kuskil elada, et bambusmetsad nagu listatakse ja see läheb samasse lahkisse nagu praegu selle kütuse, seda biolisandega. Nii tore oleme, nii roheline.
see on see, mida siis nagu ennustatakse tulevikus, et kas me siis jõuame sinna vabatahtlikult või läbi raskuste, aga et tulevik saab olema palju lokaalsem. Et sa elad, toimetad nagu lähiraadiuses, mitte hommikusöök tuleb Hiinast nagu. Et see on jahur, kui nagu keeruliseks ja pikaks on see ahel läinud, et oma baasvajadusi kuidagi ära täita, et see kindlasti peab minema ja lähebki lokaalsemaks. Mida varem, seda parem, aga siin on turundusküsimus, et kuidas seda nagu raamistada kui meeldiva tulevikuna. Täna hommikul ma käisin ühes koolis rääkimas ka kliimateemadest, siis ma katsetasin, et mis juhtub, kui ma räägin neile, et milline see tuleviku elu võib olla. Ja see oli selline, et inimesed kasutavad enamasti ühistransporti ja telekat vaadatakse väga harva ja lendamine on üldse niisugune väga haruldane asi ja räägin inimestega näost näkku, mitte üle Skype'i enamasti ja palju aega hobide jaoks. Ja et see ei ole mingi utoopia, see on see, kuidas enamus inimesi elab praegu. Ja see on see, kuidas eestlased elasid generatsiooni 2 tagasi, et see ei ole mingisugune, kuidas me sinna, selline elu ei ole võimalik. On ja see päris meeldib. Et see, mis me viimaste 20 aastaga nüüd oleme suuresti edasi arenenud, et nüüd on telefon väiksem ja mahub taskuks, et see ei ole mitte tohutult õnnelikumaks, pigem vastupidi vahepeal. Sa ei saa enam tööst lahti, on ju, igal pool on töö kaasas. Et selgesi lugusid rääkida on üks variant. Ja mina valisin, et millist keskkonnaprobleemi lahendada Eestis, kuna ma tulin nagu puhtma lehele, siis ma sain võimalus valida, et no nii. Siis ma võtsingi seda pissi ette, et ahah, põlevkivisektori kõige suurem jalajälg, ma tegelen sellega. Ja see on minu jaoks niisugune nagu karmapunastus, et kui ma tegelen seal ja suudan mingisuguse edu saavutada, siis kui ma vahepeal libastun ja pean sõitma taksoga, mis ei ole elektritakso, et siis ma suudan ikkagi öösel magada. Aga küll ma pean tihti käima kuskil Euroopa vahet, et siis ma alati vaatan, et vähegi võimalik käin bussiga. Peamiselt sellepärast, et näidata, et see on võimalik. Et kui ma esimest korda läksin selle aasta märtsis Berliini 26 tundi, mõtlesin, ma lähen varsti Berliini bussiga, siis sõbrad oli, see võimatus oli mingi tagumik, sest läheb krampi esimesel tunnil ja siis sai piinled. Ei olnud üldse nii hull. Natuke hull oli. Teinevalt läksin, siis ma juba teadsin, kuidas see käib. See oli juba meeldiva. Et juba harjutab ise ka ennast ümber, mis olen nendega eeskuju, et tegelikult see ei ole nii hull, et see on natukene meeldivam isegi, et sa ei pea seal paanitsema kuskil lennujaamad, kas nüüd lend või välja, et bussid on selles mõttes mõnusad. Ja sa näed seda maailma ka rohkem, et sa saad aru, kui suur see kõik on. Ja vahepeal on natukene nagu masendav ka, et kas on ikka nii suur, Poolast läbi sõidad, mis Poola on nii suur ja see kõik enamasti nagu käib kivisöe pealt. Aga et üks asi, mis on ikkagi, mida igaüks saab teha, on võimalikult väheseks viia oma tarbimist. Et see on see küsimus, et igasugused asendamised mingite keskkonnasõbralike asjadega, need on väga sageli väga kahtlased asjad ja pigem just vaadatud ainult neid asju teha, mida tõesti on vaja. Siin alguses oli jutt sellest, et enda isiklikult ellujäämis baasvajadused peaksid olema tagatud selleks, et sul oleks peaks olla võimalik panustada keskkonnale, siis tegelikult keegi majandusega oma baasvajaduste rahuldamise vältis on tegelikult ellujäämiseks on vaja kordades vähem ressurssi. Ja kui tegelikult ma ei mõtleme, et tegelikult see on ka see ümberpöördumine, eks ole, võib-olla ka läbi selle, et sa teed midagi keskkonna jaoks, tegelikult oma baasväärtus näeb neid hoopis parem. Et seal on see pool ka, mis tegelikult on jätta. Ja et selles mõttes on, ma ei tea, kui palju me teadvust on, et kui palju me elame enda elu või me elame tegelikult kellegi poolt peale surutud elu, kõik see, mis tuleb meediast või ka kõrvalt, et millised me peaksime olema. Me ei pea sellised olema. Me ei pea neid asju tarbima. See on tegelikult ääretult suur ja vahepeal paneb sõna otseses mõttes väga, ma ei taha öelda depressiooni, aga väga palju järgi mõtlema, et kuidas on võimalik, et inimesed, kes seal töötavad, kas nad tõesti on niivõrd suures sõltuvuses lihtsalt sellest rahvast või kuidas on võimalik, et inimesed teevad seda tööd teadlikult inimesi nagu manipuleerides ja teadlikult suurendades seda lõhet ühiskonnas.
näide, et on selleks, et ka noored hakkaksid rohkem jooma. See mõte on. Ja nad väidavad, et tegelikult need ei mõjugi mitte midagi. Miks nad siis teevad seda? Et nende mõtteviis on juba selline nagu, et nad ei mõtle nagu mingeid asju nii põhjalik läbi, mis on peaasi, et see on kasulik. Sest nad on selle sees. See olenebki, missuguses ringis oled. Ja natuke on see tegelikult ka meedia osad on probleem sellest tohutuskiirusest lihtsalt. Et eriti ka üks dokument selle teema sotsiaalmeedia nagu netimeedia, eks ole, see on lihtsalt, sul ei ole aega mõelda. Sa toodad tükke. Et see täpselt tegelikult meedia neljast võimudeks mõtlemise juures. See osa on väga kaotatud. Sa toodad tükke. Kui sa toodad tükke, siis nagu see tervik on. Mina vaatan väga harva telekat, aga hiljuti sattusin vaatama ja just huviga reklaame. Ja see oli ikka, pärisin pärast, et mida kõike müüakse, aga ma ei näe enam seda toodet, ma näen selle jalajälge. Siis mõtlesin ka, et kas peaks tegema kommenteeritud väljalaske nendest reklaamidest. Olen teha seda kõikide laste plastikmänguasjade juurde. Ja see on täitsa õudne. Mul oli õnn võtta sellist loengut seal seminaril nagu tekst ja diskursus ja siis ühes eelviimases loengus käisime rääkimas sotsiaalmeedia ekspert Andra Siivak vist oli. Ja mida ta siis rääkis, on selles mõttes tundub, et on nagu meile kõigile teada, aga ma arvan, et ikkagi nagu nõuab meelde tuletamist, et tegelikult see kõik, mida sa nagu arvuti vahendusel näed, mida sa internetis näed, alustades Google'ist, lõpetades Facebooki ja Twitteriga, ongi tegelikult sinu jaoks spetsiaalselt loodud infoväli. Et see on ju sama asi, et kui sina guugeldad ja mina guugeldan, eks ju, meie vasted, mis esimesena tulevad, on hoopis teistsugused. Et mis on kõige õudsem selle juures on selline taas toodama enda jaoks seda, ainult seda enda maailma. Et ma ei tea, kui suur ja kui hullusti see kõik on, ma ei ole ise seda uurinud, Andra Siivak ütles, et suur ja hullusti. Ja ta ütles ka, et teile võib praegu tunduda, et ma olen mingi paranoiline, mingi 40+ tšikk siin nagu tahvli ees, kes ma kõik seda räägin, aga jah, et see on ka alati asi, mida peaks nagu meeles hoidma. Selles mõttes minu jaoks on kõige ilusamad hetked on need, kus ma olen teinud otsuse enda jaoks ja reaalselt teen otsuse. Ma ei vaata Facebooki terve päeva ja ma tunnen ennast nii hästi. Ma tunnen ennast palju õnnelikumana. Ja siis nad tegid oma grupiga, Andra Siivak tegi katse, kus õpilased 5 päeva olid sotsiaalmeediast kaugel ja siis nad pidid üles kirjutama, mida nad kõike elasid üle. Et ei kujuta ette, mida nad kõik elavad üle. Jah. Nagu see on sellist leina etapi. Ikka, ja siis taas 5 päeva võõrduslännud ja et see on päris õudne, kuidas me oleme ikkagi sõltuvuses ja paratamatult on ka see, et mina näiteks tundan kahte organisatsiooni, nii usuteaduskonda kui Kammerkoori ja mul on õudselt vajalik olla Facebookis, kuidas ma seda tundmustööd teen nagu. Ja see on nii halb, kui sa seda tunned, et sa ei saagi sealt ära minna. Scrollida. Õige, ma olen ka leidnud selle lahenduse, lihtsalt ei pea scrollida. Mina ei ole Facebookis, sest ma tean, et ma olen seda tegema. Ja see ei ole ka nii lihtne, ma lihtsalt scrollin. Kui sa teadlikult lähed seda sõnumi saad, aga see on niimoodi kõrvalda nende meediale, kui see toimib niimoodi. Inimestele loodud. See ei ole, et meie oleme, et ma ise nüüd olen, et mul sellest pigem see ongi paratamatu või. Tugev inimene oleme, et sellest lahti. Põhikooli lastele näiteks see liigist Ei ole sellist teadlikkust. See on ka see tuleb palju võitlusest. Üks niisugune kurb kommentaar selle peale, et maailm on päris teadlikumast. Et see on samamoodi ma praegu Peetrit tunnen. See on minu info väljas. Info väljas ja see võib isegi olla mingisuguses osas, ütleme siis, planeerides mingisuguses osas. Aga kui me mõtleme selle peale, et siis need teadlikud noored inimesed, kes mõtlevad kliimakatastroofide ja kohutava selle peale, mida endaga toob kaasa üks lapse ülalpidamine, otsustavad teadlikult, et nad ei saa üle kui isiklikult need, kes ei ole kliimaenergia. Mul on
arenguid, et kui järjest rohkematel inimestel saab selgeks, et see poliitiline lahendus väga hästi ei tööta ja see tarbija lahendus ka väga hästi ei tööta, et siis peaks seda tootmise poole peale minema või globaalse süsteemi kallale minema, et need Indoneesia inimesed ei peaks oma metsi Euroopa jaoks maha võtma. Aga kuidas seda teha? Mina näen ühte stsenaariumit, kus see läheb selliseks hästi rahumeelseks ökosabotaažiks, sest vaieldamatult see töötab. See on kindlasti hästi illegaalne ja kindlasti saab hästi palju negatiivset vastukaja, aga töötab. Et ma tean, et on ka organisatsioone, kes nagu seda suunda räägid, et vaadake, meil ei ole enam muud varianti, et me oleme proovinud kõike muud, ei tööta. Ja nüüd proovime seda. Ja siis on huvitav näha, kas see siis töötab. Ja nende argument on see, et mida kiiremini kogu süsteem kokku muutub, see parem on. Et tegelikult need inimesed, kes elavad vaesemates regioonides, nende jaoks see nagu kohene võit, et nad ei ole enam järsku kuskil koloniaalmaad. Ja lääne inimeste jaoks on muidugi suur šokk, et see luksus väheneb. Aga kas see nii läheb ka, seda me ei tea. Igatahes mina jälgida kogu seda välja ja aru saada, mis siin toimub, kes mida teeb ja ma näen, et väga huvitavaid arenguid on. Mina ei ole ökoterrorist. Sellepärast kinnitakse. Aga ma arvan, et see oli ilusa lausega, et Madis ei ole ökoterrorist ja meil on huvitavaid arenguid. Vaadata, ma arvan, võimegi tänase arutelu lõpetada. Nii, jah. Kui oli see, et lootust on vaja, siis üks ilus tsitaat on see, et kui lootus sureb, siis tegevus algab. Et see on lapsed mulle meeldib. See on väga hea lause. Et suurepärane aitäh teile, et ma küll ei tea kõike seda lugu, mis siin taga on, aga palun kohalik, eks ju. Vaatame kohe. Et suur aitäh, et tulite kuulama. Et ma arvan, et meil kõigil oli, me saime sellest midagi mõtteid, me saime kindlasti ja siis vaatab, kuhu meie mõtted viivad tulevikus mõte. Et ma arvan, et ainuke asi, mida kunagi nagu ei tohi ära endast kaotada, on see mõte, et ma saan tegelikult ise ka midagi teha. Kui me kõik hakkame mõtlema, et see niikuinii läheb meist mööda ja mis meist, siis on aeg mukas, siis lootust pole, et meie teha on loota, et tegutsema. Tasub mõelda, et see ei lähe meist mööda. Jah, see on midagi teha. täpselt. Suur aitäh. Aitäh.